Habari yako? Nzuri. Na inche mbuya ande. Ee bono. Naki okorokwa? Inche na Ogake nkorokwa. Ee. Ogake. Ogake. Seino nkai? Ndogoro abwo mwa omosikari. Omosikari. Ki gwacha gokora? Ekebaso nacha korigia. Aywo bono. Inki okomorigereria? Ne erafiki tu yaani togosoma esukuru eye. Ne erafiki? Inki okomorigereria bono? Na assignment ki nacha komotebia. Gesunte eke assignment gaki. Yaya tari gesunte mono. Assignment bono iga, kware gocha naye mogasoke, saini iga ekemambia. Inye na egasi narenge gokora. Nabo mogocha mwachaka ng'a ne chi assignment, mwacha mwakorerwa chi assignment. Yaya tari igo manya, ne school mate tware yaani kende nkeiyo pi. Are you sure? Inde sure, inde sure. Omanyete narenge ekegori kiago nimaete, nimaete na inche na nachete nachete mwabande korigia chi assignment, nkararigia ebitabu naende mambia yaye nkairana nkarigia eseti, mambia yaye nkairana ngasaba esweta ya esukuru, nimaete. Naende siku hizi kebase iga kare kogwa amatemo. Yama tari inche. Ekelasi ekemo more? Yaya yaya yaya. Ntebie ekemanyi. Ee bono. Ee, onde ekiominto. Ng'aki ogocha iga suka, ng'aki ogocha iga? Gaki tari ase obobe gaki, korankwanie gaki yaya. Ng'aki ogocha iga nakong'ea gonsuma riria oko egento oire ombekere? Si unajua hiyo ni kawaida yangu gosumairire gose lasima nsumairi, bono ko nakororire tingoka. Kawaida ki ominyoke gocha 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 gosuma erio oka ntamaeti nonye otaramanya nonye ng'aki inde. Gose nagokwaniri kwangire bono kwang'eire konduta-ruta igo yaya gaki endugu naye aya amaega ayio koranyantiga korankwanie kwanza. Teba eki akoreta. Nkorankwanie endugu tiga koba igo. Ng'aki bwakire? Mbuya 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 nde. Tokondutera okoboko igo naki nare goteba ng'aki, Aki omaete naumie okoboko nkwaigwa? Eki naigwe naumiete okoboko ning'igwete. Bono egeteri natagete kobeka riko naende monto taiyo okong'utera geteri gaki twende ong'aterie oroko iga, okong'ateria oroko, twende ong'aterie oroko iga, naki ekiandeta gaki. Ndakoboria buya, mo- mo- mobwate omomura? Momura are omoete agenda rende gochunga chiombe. Kera omweri are kogenda gochunga chiombe, inche inki ngokora? Gose ninche nomomura onde oyomo buna omweri omino are oyomo omino? Yaya gaki ayio namaerewa tware gokwana buya iga naacha naro naye orankonye bono enyoni gose ekore omote ekogwa gaki Igo gwatarire takogechiwa gwatarire gwatarire ase maye kwaragoka okwarire ninche gaki ndache ngokonye? yaya gaki Eh? Kwaragoka. Ng'aki nkogokera kende gionsi bosa igo ntamaeti? Yaya gaki twende onkonye Ingoki gaki nkogwateria? gwati Ingoki oro nkogwateria? oro orokotwa oro orobaro oromo rwoka igo Roche okong'ata. emete ere roche ase emino. Namanya, namanya. Naye naye gokorera omwana ominto tari go concentrate class. Akima tari Okonya inche korikerana tari inche chibarua. yaya tari inche ne erafiki tu yaani kwanza yaani to Erafiki tu yaani bosa igo. Nabo ndoche na erafiki. Ee gaki. Okomorigi mpaka mwabo. Eh. Na assignment tu nacha komotebia ankorere ya Rafiki maths. ende teiyo nonye omoiseke iga nonye Anna. Mbaroo lakini Ngase ngase bweka omaete maths. nere nere clever. Na inche narachiete korigia chi assignment mpaka ngasira. Iga ngotebia omwana. Nachete korigia chi assignment ngatara ase abalimu ase abanafunzi. Nka waste obogima bwane, bono iga nchandegete mbwate abana, ntabwati besa, tinkoreti masomo, oigwete? Concentrate esukuru, tiga konya korigia chihomework mwa abande mpaka ekero egesunte kiabeire naende. Sawa sawa. Yaya shida teiyo. Nabo nkoenda. Yaya relax aye relax. Togende aye nkworokie. Mino togochia? Ee. Togende mino omo- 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 mama omino namaete na- na- na ninche gwacha kwoyia? Ee namotebi naye nacha kwoyia. Bono aye tokore iga, Eh. chingo otagete, egeteri okobekera riko, chingo chinyinge ogwati. Egeteri tomaeti egeteri ching'eni chingo ngaki ching'ana chikobekerwa egeteri. Aya bono aye togokora iga, Eh. igoro omanyete igoro nkwandoche nko- nko nkwandoche nonye para iga. Igoro ting'inyoreti buya igo gose Inche nakore. nateti chinko, tware gotumeka iga ekegeni nkere toki twabwate, chinko chigatigara. Bono onye togokora iga tonya kogenda mino naende atambe, togende kankobere chinko naende nachio. Gaki bono ng'o. Togende ase oroko otagete echi naende echi ne chinko ase nene egeteri gochi koiyekera steve. Yaya gaki toende egaki yaya. Togende aye nkobere Gochi chinko mino aye obogoria naende okonda yaya rioka. inche tintageti kwenda mino Chimbarara gaki. chiororo chigwoka. Ai, ombangerete yaya, Yaya gaki togende gaki ui. Inki bono ngokobangera? Tinkoenda Gose ne mino chingo aro ngochi gaki. gokoa? Aya tata Aya, aya echi yaya. ngochigwati ng'aki chire chirochio? Tinkwaminetie aye nonya nekobia eywo obegete yaya yaya Echi pi echi yaya pi. ngochigwati ng'aki chire chirochio? Tingokwa tinkwaminetie aro twende aye tong'aterie gose ninche ngokoira bono. Nagotebia toende gochiga iga nkobore chingo korwa nyomba. Yaya togende aye gaki tingokobwatia gochia mino Naende aro mino inche gochi. tingochi. Bono ng'aki togokora? Mino tindi gochi. Ondieki gaki tiga koba igo gaki. Mino tindi gochi. Naye gwacha kondigia naki tondo ngwateri ngwateri chinko. Naye Gose riria ngochi gogwateri nchire nka tonde nkoe. Inki okwangira? Mino. Gose eminto bono nyomba ogosoa gose inye ngokobora nkoereria gochia isiko. Ui. Eh? Ai abwo aro Nkoentere ositagete? tinkokong'aina lakini togende aye minto. Ganya omweri. Relax. Siku hizi omwana omonto iga akare kogwa amatemu bono namanyire nki gekogera. Aki mma tari inche mma, tari inche Iga yani. adrop naende mama igoro nantebeti odroperi. Maa gaki tari inche yani ng'amini aye. Nimaete aye bono. For once inche noe What you nero iga do, nachi. concentrate, concentrate amasomo, soma omwana oyo soma ekero bono igo buna ore esukuru soma. Nkosoma nde yani. Soma, tiga na amang'ana ya chiong'wa gochia mwa abande, amang'ana ya abamura ebi ebinyoro tigana pi. Just Natigire inche concentrate kwa nore. masomo usome umalize shule ndio hizi maneno zingine zifuate. Unasikiliza? Mm. Kebaso taiyo rende mpare namotoma. Oo. Lakini ngocha are. Sawa Lakini nate ekagocha. naki nateba? Naki nateba? Nsome. Naende amang'ana ya echuma gochia mwa abande egesunte. Sawa. Omokwanie rende kagocha. Omwaka omwaka. Gaki Ase eng'encho aye. bagoteba igo ekero nore omochie gwachi mono kanya omweri ache akoe chinkae. Ondieki wetu aki ondieki wetu aki acha kukaa hivyo Tiga aki tiga ndugu tiga yangu. naende ng'inyore buya ng'inyore buya. Toinyora Naende aya tingwenereti gotena bana. naye ensa iga. Bygone is bygone aye to ka Tingwenereti gotena naye ensa iga. Ka Ng'inyi nkoinyore busae buya, mzuri. tingwenereti gotena naye ensa iga. Ase ki bono? Onye ntagete tonde nka nko nkobore chingo chikare ororo, aye bono genda. Aya baba aye chi. Gose oganye omweri inse yaani oganye omweri omino inse iga, ache achie gokoa achie kogwatera chinko. Inche afadhali bono ng'ende ndigi ndigi tiga ng'ende ndigi omweri Tonde lakini bono. mino endugu tindi Tonde gochi. bono ng'o ng'imokie egesire. Tonde iga ng'imokie egesire Mino tonde. egesire ntobwate minto. Tonde ng'imokie egesire nki bono nkwo nki Egesire bono nkwomera ntobwate tata gaki. gaki gaki ondieki gaki egesire ntobwate. Onye ninche maete egesire ngotumeka. Aya tata ekio. Gose eki ekiaba sinye naki moyo naki otate nki otate rende chinko. Nkwaya kore Aya, nobwate ase chinguru bono korende naende ote. korende enyama ng'a we toge korango Bono aye nache togende aye bono aye tiga. tindochi ase ningokonya. Tindochi ase Bono. ningokonya bono tiga minyoke ase nare konda igo aye Bono bono. igo nabo kwamua. Ah, inche tingokonya. Ekenyoro ekemo nsierereti sana, kera egento ebinto bire ebinto ebiya bire muri kondangeria bo and action. Naende bono ekero nachire konyora bono aye, tiga ng'ende ase eng'encho inche bono eh mogontumeka bobe. Ekenyoro eke yaani ebinto bigochi koba ebiya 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 ebiya, mori kondangeria pi. Lakini ngachia buna omweri, na na omweri omino nigo aranya kominyoka gocha gocha na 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 ninche na nonde ekiakwo eye, nonde eki inchuo eng'ombe gete yakure gesima ime genda inchuo obaruserie. Mama omino gochia gochia nagenda gokora, chinkogwati ninche, chinkokwandigirie, kera egento ebinto binde ebi ebi bi na na inchuo okonye egento inchuo oreme egento gete iga ninche nkorema, Onyore- mwantumekire bobe. Oinyore nyambeki ogokorigia gaki Nonye bono mwanto no, tari aye omotang'ani. Nonye nyambeki, ninyorete naende notomire engaki gete ng'aki, na oo eng'ombe yasiboire, rigia ondieki. Ngwachete okandigia? Eng'ombe neyaito. Bono gose lasima okonye No, bono aye eng'ombe omogaka neyaito. naye twaminetie omo omomura omo si unaelewa Igo ku-understand naye. bono oyonde oyomino omweri. Tabwati maso, tabwati maso ere imoki gesire. Inche according Tabwati to my maso, opinion ere naye arusie korwa ng'ombe obwate gesima. chimaso bono totigana na omweri omweri tomaeti mokogoti naende Aya, akoirana mwantumekire bobe. tigana omweri. Mwantumekire bobe aye bono. Egento ogokora, ganya omweri omino. Naende bono egento ngocha gotebia naende ngocha gotebia tata, tata omanyete na omoyuti, ngocha komotebia naende kera agoeta iga iga, ase nere mogontumeka. Tari inche Ngokana nanya are pi, kogotumeka mi omanye inche. tong'onyire sana ntari naki na tata gochia bono chinguru ase ne amakonda akoria, tiga nkonye abanto, Eh, eshida nero. togokonya abanto nki rende twende onkonye bono aumiete Ogokonya mambia okwo bono ngokonya kwagere orende bono moka koumia. bono nki mokong'a? Nki kwansa okong'a? Gaki ondieki tiga koba igo gaki. Ntebi aye nki nachire nagwateire chinkero. Gose kera egento nokoigwana aye tokumi, tokumi, nyambe ki unaongea na nyambe Enyoyo eye usijali. neisane mpaka nainche ng'egwe. Eh. Ore ekeene enyoyo isane. Nkomenta nde omotoro onde riko aye, tokumi. Egwakene nebiro omwe ose omweri nsomete nere. Enyoyo nkarenge akairanire esukuru. Yaya bo nairana Omanye buna gocha gontebia teri. eywo bono eywo eywo ebekire riko Yaya mino. ngomenta ande omotororo ogo ntoigwane naye Tindochi aye, toigwanane. tindochi ase ning'iche. Aye bono egento ogokora iga, tiga ng'ende ase ngocha. Ah, Tiga ng'ende aye acha kora ki ganya omweri omino. sawa Ngoko tiga. ngokonya nare lakini bono naye kwa misbehave. Sawa ika buya, ise ikae buya. Naye kwa misbehave aye.